Naimbag nga aldaw yu amin papagay mi agagayem ken kailyan. Agyaman tayo ken ni Apo Dios agsipud ta impaay na kada tayo daytoy agundaway. Agyaman kami kada kayo. Gaputa saan nyo apinaay ti awis mi amakadwada kayo ita. Iti na isang sangayan nga episode wenno paset ti programa Reconnect an Evangelical Mission. Kararag mi ken ni Apo Dios. Aday to'y programa kit makaitig kada kayo ti inspirasyon, amang iturong kada kayo ti kinapudno, ken ti pan nakaisalakan. Nalapit pan panunutin nyo, no anya ti Iglesia ni Cristo. Anya daytoy ken kasano at ti maod. Ita panawen, nasaknap ti pamati at ti pan nakaisalakan kano, ket magunudan ba iten ti panamati laeng. Ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo akas personal ang manangisalakan. Isu nga ti pagarup ita dumakit, saanin akasapulan ti Iglesia ni Cristo. Kailyan, saan ka di anapatig ti Iglesia ni Cristo? Nalabis ka di asumrigpay iti Iglesia ni Cristo? Anya ka di ti Iglesia ni Cristo? Kadwaan na kami iti panagadal. Pero sakbay dayta, buyain nyo pa'y kuma. Dayto nga video nga insaganami para kada kayo. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, patgan mi agagayem ken kailyan. Itinagan ti Iglesia ni Cristo ket agyamang kami unay, agsipod ta pinatganyo ti awis dagiti kakabsat mi, at tumabuno iti daytoy nga aktibidad. Sakbay nga ibingay mi kada kayo dagiti sao ni Apo Dios, ket kayat mi pay nga ipakaammo kada kayo, no anya ti Iglesia ni Cristo nga agserserbi kada kayo itata. Ti Iglesia ni Cristo ket maysa nga agbukbukod nga iglesia, asaan akameng iti anyaman a bunggoy wenno grupo dagiti iglesia. Saan daytoy a maysa a denominasyon wenno sekta, no di ket maysa nga iglesia para kadagiti amin at tattao nga agtulnog wenno mangipangag iti awag ti Dios ken mangarakop iti pudno a pammati. Anyaman ti pulina wenno nasyonalidad, kultura, kasasaad iti kagimungan, tukad iti panagbiag, ken naragpat nga edukasyon. Nairehistro iti gobyerno ti Pilipinas iti Hulyo 27, 1914. Kalpasan iti sangagasot ket pito atawan, dimanunen iti sangagasot 50 ket siyam anas nasyon ken teritorya, tinagteng iti panangas kasaba ti Iglesia ni Cristo. Itandudo na daytoy dagiti adal ti Dios anay surat iti Biblia. Isu daytoy ti kakaisuna a pakaibatayan ti pammati dagiti miyembro na daytoy. Iti panangidadaulo ti manangaywan sa pasap ti Iglesia ni Cristo, kabsat nga Eduardo V. Manalo, katakunaynay na dagiti ministro kan ministerial workers, katagtultuloy ti panangas kasaba iti sao ti Dios, kadagiti amin akita ti tattao, iti sadino man apaset ti lubong, uray pay iti panawen ti pandemya. Daytoy ket agtultuloy ang mangibunga iti rinibo at tattao, ang mangikadeng ang maikameng ken agpabautisar iti iglesia. Iti panangidadaulo dagiti ministro ken ministerial workers, nainget atong palan dagiti miyembro ti health and safety protocols nga ipaalagad ti gobyerno, bayat nga agtultuloy a mayawis kadagiti tattao, ti panangsukimat kadagiti adal nga itantandudo na, personal man wenno online. Kadagiti met lugar a nainget a maipaalagad ti quarantine measures, maaramid iti tunggal pagtaengan,
iti panagdayaw sa nga kabalayan. Awan sarday iti panangisuro ni kabsat nga Eduardo V. Manalo, kadagiti amin ang miyembro ti iglesia, iti panawen dagiti panaggigimong. Idadauluan na dagitoy a panagdayaw, babaan metlaeng iti live ken video streaming. Tapno agtultuloy a matungpal ti bilin ni Apo Dios ken tapno maipaay tina espirituan a pagimbagan iti dumakdakkel a bilang dagiti miyembro, awan sarday ti Iglesia ni Cristo iti panangipatakder kadagiti pasdeg pagdayawan, iti naduma-duma a paset ti lubong. Agtultuloy met ti panaggatang kadagiti pasdeg asigud a pagdaydayawan dagiti sabali a relihiyon. Maipasidong dagitoy iti pannakatarimaan tapno maitutok a pakaangayan dagiti nasantuan a panagdayaw dagiti miyembro. Agtultuloy met ti panangipatakder kadagiti opisina ken naduma-duma a dadakkel a pasdeg nga umdas kadagiti maisayangkat a dadakkel nga aktibidad. Mairaman kadagiti immun una a naipatakder ti Philippine Arena a maawagan kas kadakkelan nga indoor arena iti entero a lubong, ken ti Philippine Sports Stadium nga agpada a masarakan sa jay Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan. Kadagitoy apasdeg ket maaramid dagiti dadakkel nga aktibidad ti iglesia, ken tinaduma-duma a dadakkel nga aktibidad ditoy pagilian tayo. Idinabiitlaeng ket naipalubos ti dakkel a paset ti Philippine Arena Complex, tapno maaramat a mega quarantine facility anang punno iti kasapulan dagiti adu a kailyan tayo a naakaran ti COVID-19 agingga a maimbaganda. Manipod pay idi kenang nangruna pay itatta a nakaro ti krisis iti biag, katulungan dagiti maseknan iti gobyerno dagiti nasnasyon ti Iglesia ni Cristo iti panangparmek iti kinapanglaw ken panangited iti madagdagos a kasapulan gapo kadagiti kalamidad, trahedya, gubat, ken pandemya. Gapo iti panggep a mangited iti napapaot a tulong kadagiti agkasapulan unay, ingkeddeng ti manangaywan sa pasap ti Iglesia ni Cristo, kabsat nga Eduardo V. Manalo, amang buangay iti komprehensibo a proyekto malaksid ditoy Pilipinas, nakaipaaymetten iti panggedan kadagiti naduma-duma a nasnasyon. Gagayem ken kailian, saan nga agpatinggalaeng iti panangited iti material a pagimbagan kadagiti padatayo at tao ti panangsaranay ti Iglesia ni Cristo. No di ket kang runaan iti amin a maipakaammo iti amin ti sao ni Apo Dios a mangiturong iti tao iti pannakaisalakan iti aldaw ti panangukom. Tapno maipaay daytoy ket napateg-unay a maisuro kadatayo tinasinaw a kinapudno manipod iti nasantuan a kasuratan. Ammon tayo dayta iti tampok daytoy a programa. Kailyan mi, subyanan tayo ti saludsud itatay. Saan kadi ang napatig ti Iglesia ni Cristo? Nalabis kadi asumrik pa iti Iglesia ni Cristo? Anya kadi ti Iglesia ni Cristo? Sigun ti Biblia, sapay at timaod ti Iglesia ni Cristo. Ti basa ikada kayo ket, nakasurat ditoy Mateo 16:18, kastoy ti intayo mabasa.
Ket siya kunakmet king ka, asika Pedro ka. Ket iti daytoy abato bangun nikto ti iglesia. Ket nagitirwangan ti Hades saan danto nga agbaligi king kuana. Kailyan mi, ti agsasao ditoy ket ni Apo tayo nga Hesukristo. Kinunana, iti daytoy abato bangun nikto ti iglesia. No kasta nga rod, ti maod ti iglesia agsipud ta intakder daytoy ni Apo tayo nga Hesukristo. Pansinin niyo kuma, mano ti iglesia nga intakder ni Kristo, may salaeng. Kinunana, bangunikto ti iglesia. Saan na kinuna dagiti iglesia? Nalawag daytoy nga iglesia ket kukwa ni Apo tayo nga Hesukristo. Rumbing laeng, mainagang kingkwana daytoy nga iglesia. Sigun ti panangisuro dagiti apostol ni Apo tayo nga Hesukristo. Anya ti awag da jay iglesia nga intakder ni Apo tayo nga Hesukristo. Basain tayo mit kita. Tinakasurat ditoy Roma 16:16. Kastoy tinakasurat nga insuro ni Apostol Pablo. Agkikinnablaaw kayo iti nainkabsatan nga agek. Pakumustaan da kayo ti amin nga iglesia ni Kristo. Kailyan mi, insuro ni Apostol Pablo at tinagan ti iglesia akuan ni Kristo, agsipot na isuna ng itakder, ket iglesia ni Kristo. Ti adal ka din ni Kristo ang nakasurat jay Mateo 16:18 ket ammo ken akseptarin dagiti manangas kasaba iti sabali a relihiyon kas pangarigan ti Iglesia Katolika. Anya ti isursuro da maipapan ti nakasurat jay Mateo 16:18. Ti basa iket manipod iti libro A Fundamentals of Catholic Dogma nga insurat ni Dr. Ludwig Ock. Dito'y panid 274 ket kastoy ti nakasurat. In regard to Matthew 16:18, Saint Cyprian speaks of the building of Christ, of the Church of Christ, and designates the Church of Christ, and the bride of Christ. Gagayem, umanamong ti Iglesia Katolika, adjay Mateo 16:18, ket isursuro ni Apo tayo nga Hesukristo, ti panangitakder na ti Iglesia, ken tinagan na ket Iglesia ni Kristo. No kasta nga rod, amo dagiti papadi, ken nalawag kadakwada at tipudno nga Iglesia nga intakder ni Kristo, ket Iglesia ni Kristo. Kasano ngay dagiti protestante? Amo da kadi anang itakder ni Kristo ti Iglesia, ken anya tinagan na daytoy. Ti basait met kada kayo ket libro Knowing the Doctrines of the Bible nga insurat ni Meyer Perman, dito'y panid 349 kastoy ti nakasurat. Christ predicted the founding of a new congregation or church, a divine institution that should continue his works on earth. Matthew 16:18. This is the Church of Christ. Sigun iti daytoy a libro. Ammo dagiti pastor protestante anang itakder ni Kristo ti Iglesia ken tinagan na ket Iglesia ni Kristo. Anya ti rumbing ang maawatan tayo gagayen mi, maipapan iti Iglesia ni Kristo. Umuna, intakder daytoy ni Kristo. May kadwa, ni Kristo ti akin kuka daytoy nga Iglesia, isu nga ti awag ni Kristo ket Iglesia. Panpanek ni kanagati apostol, adaytoy ket Iglesia ni Kristo. Kasanong nga iti kungkuna dagiti daduma, adaytoy nga Iglesia nga agserserbi kada kayo, ket Iglesia ni Manalo. Wenno Iglesia ni Kristo ni Manalo kano. Kamali daytoy akapanunutan wenno pagaro. Daytoy nga Iglesia ket saan akukwa ni Kabsat a Felix Manalo. Saan nga isuna tinangitakder daytoy nga Iglesia. Kaanuman ket saan nga insuro ni Kabsat a Felix Manalo, aday ito'y nga iglesia ket mainagan itinagan na, agsipon ta
awan ti intakder na abukod na nga iglesia. Isuna, ket inalikamin laing ni Apo Diyos. Tapno maipabigbig, ken maipakaammo iti panawin tayo, ti pudno nga iglesia. Gagayem, ti maisapay asaludsod na masapol ang maamuan tayo ti pudno asungbat ket daytoy. Anya ti inaramid ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ti iglesia nga intakder na. Kasto iti isursuro ni Apostol Pablo ditoy, Efeso 5:25. Kasto iti mabasa tayo. Lalaki, ayatin nyo nagiti asawa yo akas iti panagayat ni Kristo iti iglesia. Inted na tibiyag na ama ipaay kengkwana. Gagayem, sigun kini Apostol Pablo, inted wenno, indaton ni Apo tayo nga Hesus Kristo, tibiyag na iti iglesia. Napatig ka di tibiyag? Napatig launay. No idaton ti tao tibiyag na iti maysa a banag, kayat na asawin, napatig launay dayto. Indaton ni Kristo tibiyag na iti iglesia. No ti kuna ti tao, ket saan a kasapulan, ken saan a napatig ti iglesia, ti kabatog na daytoy, saan a napatig tibiyag, ken ti ipapatay ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Saan ka di ang napatig tibiyag, ken ti ipapatay ni Apo tayo nga Hesus Kristo, napatig launay. No kasta nga rod, napatig launay may, ti iglesia ni Kristo. Agsipod na, ditoy nga indaton ni Kristo, tibiyag na. Ti kuna, wenno pagarup dagiti duma, saan ang napatig ti iglesia, agsipod ta, saan met ay daytoy ti manangisalakan, no dikit ni Kristo. Kailan me? Ni Kristo at talaga ti insaad ti Diyos ang manangisalakan. Daytoy ti adal ti Biblia. Ngem, kayat nakadi asawin ket saanin akasapulan ti tao ti iglesia? Biblia ti sumungbat. Baitin iti nakasurat ito'y Efeso 5:23. Dinggin nyo kuma. Taadda turay ti lalaki iti asawa na, akasbet iti kaadda ti turay ni Kristo iti iglesia. Ni Kristo a mismo ti mangisalakan iti iglesia abagina. Kailyan me, ni Kristo ang manangisalakan kaditi kakaisuna a kasapulan ti tao? Saan? Kasapulan na ti iglesia. Sapay, agsipod na ti iglesia ti isalakan ni Kristo. Nukas tangarod, ti pan nakaisalakan nga ingkari ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket aramidin na babaen iti iglesia ni Kristo. Daytoy ti pamuspusan, iti pan nakaisalakan ti tao. Intakder na, ken indaton na tibiyag na iti iglesia ni Kristo. Kastoy akapatig ti iglesia ni Kristo. Kailyan mi tapno maipakita ti Dios a kasapulan ken napatig ti iglesia iti pan nakaisalakan. Anya ti aramidin ti Dios kadagiti tao a maisalakan. Ti sungbat ket ipagserbi mi kada kayo. Kalpasan a mabuyo, dayto pay may saping nga video nga insagana mi para kada kayo. Nayanakak nga Katoliko, idi ubi nga sumursurot ako ni apong ko na makisagala, sumurot no apansuna agpasyon no nangina nga aldaw, kano makimimisa kami lang no adati okasyon. Kunyari Pasko, dati simbang gabi, jaya lang makapapan ti simbaan. Imunagak ti born again, sabasabali nga sekta ti born again Christian, dagiti Baptist, at dagitoy kapanak pa ti El Shaddai, ken aglipay pro Katoliko. Iti relihiyon ko dati, saksi ni Jehovah. Ay sama yung special pioneer iti saksi ni Jehovah. Kaputi nila special pioneer ko nakasabaang. Ti pamati mi, idi, kita adda may nga Diyos, ngem talo ti persona na. Dahil ti makunada nga Trinidad. Adda di Diyos ni Ama, Diyos ni Anak, saka Diyos Espiritu Santo.
Iti panakamok, iti adal iti saksi, ni Jehovah lang, iti Diyos da. Iti Diyos da. Yung iti na urunungan akong ti adal, iti ko nga nangag, nga adat ti yung mighty God, adat mo iti Almighty God. Mamamati mo ko ni Apo Diyos, pero manja so na maramramdaman, kaslaawan lang. No base gidi na serserek kakmat nga reliyon, halos amin damat ibagbagada nga isuda ti maligtas. Simang bay iti aldaw ken orasidi nga ti maisuro ket dajay kalagayan ni Kristo nga isu kita tao hanga Dios. Idi ita nga panawin kita idi inlawlawag iti ministro no apay ni Kristo kita tao hanga Dios. Ijay nga panawin kita namuak nga husto gayam iti bagbagat iglesia ni Kristo. Iti panagdingdingig ko, iti adal iti Iglesia ni Cristo, ijay ko nga napaneknekan nga ijay nga adal, kit pudpudno ko, ijay nga birbirukot nga saludsod, iti saksi ni Jehovah, ijay Iglesia ni Cristo, iti ayam ti sumbat na. Idi na dengeg ko ti adal ti Iglesia ni Cristo, jay ko nga may baga nga andi jay mismo Biblia, mismo ti sumungsongbat, no sino ti talagang nga maligtas nga reliyon. At jay Iglesia ni Cristo. Idigdigdeng akon ket na unti-unti na maramramdama ni Apo ti sarili ko. No umunagak ti kapilya no apana agsamban. Kasla feeling ko kadwa ni Apo abang darajaya uneg ti kapilya. No ag-awiton adda ti awiton. Kasla ay loob ko ket makasangsangi takta imbag lang nun natawaga ti uneg ti iglesia. Iso di nag-iglesia ni Cristo ako, inagkat ko kanin nagigay nga bisyo. Mangmanggig ko, yung ti Biblia, nagigay nga adal. May isang pagyaman akti kiniapo ta kaputa nay suro da kinyak naamuak ti tunay nga relihiyon nga papanak. Dahil natin nga reliyon nga talaga tinakarit na talaga nga perperne nga iso, itibya. Iso nga agyaman na kinabundos na awis ko din yung pamilya. Imanit iti Iglesia ni Cristo na naging gana nga nabote sa ram digigit mga anak ko. Kailyan mi ti saludsud ti itatay, tapno maipakita ti Dios a kasapulan ken napatig ti iglesia iti pannakaisalakan. Anya ti aramidin ti Dios kadagiti tao a maisalakan. Dito'y Aramid 2:47, ket kasto iti sungbat ti Biblia, dinggin nyo kuma. Praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Nalawag ti insuro ni Apostol Pedro. Inaynayon wenno ururnungen ni Apo Dios iti iglesia dagiti tattao a maisalakan. Kagayem no ni Kristo ken ni Apo Dios ket ipatpatigda ti iglesia. Sa sino tayo asaan ang mangipatig iti iglesia? Panunutin tayo daytoy. Daytoy kadi nga adal ti Biblia ket ammo ken akseptaren ti Iglesia Katolika. Kastoy ti nakasurat ito'y libro da nga The Spirit of Catholicism nga insurat ni Carl Adams. Isuna ket aliman a teologo ti Iglesia Katolika. Kastoy ti kununana dito'y panid 192 that there is no salvation outside the church. True. There is only one church of Christ. She alone is the body of Christ, and without her, there is no salvation. Kailyan mi,
Sigun kada ito a libro ti teologo ti Iglesia Katolika. Pudno launay kano nga addalaing may maysa nga Iglesia ni Kristo. Ken awan ti pan nakaisalakan itirwar ti Iglesia. Anyamit ti posisyon dagiti papastor iti protestante, maipapan ti kanapatig ti Iglesia. Kasi ti kununa ti pastor ani David Middleton, dito'y libro na nga A Time to Unite. Dito'y panid 31 kastoy ti kungkunana. The church is the body of Christ and Christ is the Savior of the body. Then all who are saved are in that body. And outside that body, there is no salvation. Kailyan mi, sigun iti daytoy a libro nga insurat ti pastor ti protestante, ti iglesia ti bagi ni Kristo, ken ni Kristo ti manangisalakan iti bagi. Kinunanapay nga, amin ama isalakan, ket adda iti iglesia, ken iti ruwar iti iglesia, ket awan ti pan nakaisalakan. Kagayem, umanamong dagiti papadi ti Iglesia Katolika, ken dagiti papastor iti protestante, an napatig ti iglesia. Awan ti pan nakaisalakan iti ruwar ti Iglesia ni Kristo. Sabi ipagpakita mi kada kayo, dagiti a libro, wenno insuro dagiti papastor ken papadi. Kayat nakadi asawin ket isuda ti basaran ti Iglesia ni Kristo iti adal nga iwarwaragawag mi. Saan? Ti basaran ti Iglesia ni Kristo ket dagiti adal ni Apo Dios an nalawag an nakasurat iti Biblia. Impakita min kada kayo. Dagiti adal ti Biblia maipapan ti kinapatig ti Iglesia ni Kristo. Daytoy ti salsalamit-mitan ken taktak ni ran ti Iglesia ni Kristo maipapan ti adal ti pannakaisalakan. Gagayem, sapay kastoy karigit wenno kapursigido, daytoy nga iglesia nga agserserbi kada kayo. Anya ti panggip ti iglesia ni Kristo. Dinggin niyo ti nakasurat. Dito'y umuna nga Timoteo, 2:3 aging gana 4, kastoy ti mabasa tayo. Nasaya at daytoy ket makaiayo iti Dios ang mangisalakan kada tayo. Tarigagayan na ang maisalakan ti amin a tao ken maamwanda ti pudno. Kailan mi? Daytoy ti rason tinarigget a panangawis mi kada kayo. Pagayatan ni Apo Dios nga amin a tao ket maisalakan. Isu nga datayo amin ket inikan ni Apo Dios ti gundaway a maisalakan. Ngem kasano tayo a magunudan daytoy? Kasapulan a maamwan tayo ti kinapudno. Anya na ito akin napudno ang masapul nga maawatan kin matungpal tayo. Tapno, magunod tayo ti pannakaisalakan. Kastoy ti adal ni Apo tayo nga Heso Kristo. Dito'y 1:17 ken 9. Dito'y Revised English Bible. Kastoy ti intayo mabasa. So Jesus spoke again, in very truth I tell you, I am the door of the sheepfold. I am the door. Anyone who comes into the fold through me will be safe. Kinunan ni Apo tayo nga Heso Kristo, pudno kunak kada kayo. Anya da ito akin na pudno, isuna ti ruangan. Anya ti masapul nga aramiden ti tao, sumrek iti uneg ti arban. Anya ti magunudan dagiti sumrek iti arban, ti pannakaisalakan. Isu nga, saan tayo nga liklikan? Wenno baliwalain daytoy nga arban. Agsipud ta, daytoy nga arban ti mangiturong kada tayo, ti pannakaisalakan tayo. Anya daytoy nga arban? Kasoy ti mabasa tayo. Dito'y Aramid 20:28. Manipod iti Lamsa Translation. Kasoy ti mabasa tayo. Take heed therefore to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseers, to feed the church of Christ which He has purchased with His blood. Kailyan mi, ti arban ket ti iglesia ni Kristo. Daytoy ti sinubot ni Kristo iti darana. Isu nga,
iti panagserek iti Iglesia ni Cristo, ti nakatungpal, ti panagserek iti uneg ti arban. Ditoy nga aw-awisin mi, ti tunggal may sa kada kayo. Gagayem, umay kayon, ito'y Iglesia ni Cristo. Saan tayo asayangin, ti gundaway, nga it-itid ni Apo Diyos sa kada tayo, tapno maisalakan tayo. Sapay la kuma, taba itin daytoy a programa, ket malawagan ti panunot yo. Ken daytoy ko mga lawag, ket mga lukoy kada kayo, asumreken iti Iglesia ni Cristo. Welcome kayo dito'y Iglesia ni Cristo. Awisin da kayo, bisitain nyo dagiti official websites ti Iglesia ni Cristo, jay www.iglesianicristo.net ken www.incmedia.org ken www.pasugo.com. Mabalin nyo nga i-download dagiti official nga applications ti Iglesia ni Cristo nga INC Media, INC TV, ken INC Radio, jay App Store, ken Google Play Store. Jay YouTube, mabalin nyo ang mabuya dagiti na duma-duma pa a programa ti Iglesia ni Cristo. Jay INC TV YouTube channel, ken ti Iglesia ni Cristo Evangelical Mission YouTube channel. Agyamang kami ti gundaway, ang nakadwami, itong munggal may sa kada kayo.